Ay amcic. Azul. Ad aẓan, ha? Amek akka a Rruji? Amek akka a Rruji, ɛni d aẓɣal? D aẓɣal. Ay, ay, ay. Une surprise. Acu txeddmeḍ akka? Ah. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, yennejbad akkit. Ay, ay, ay. Ça, c'est un chat. Hein? Tu me pompes l'air, i d-tenniḍ. Sliɣ-ak-in.